Doğanın en iyi spor salonu seni bekliyor. Demir ağırlıklara ihtiyacın yok. Doğanın sana sunduğu odunlar, toprak, ağaç senin ekipmanlarındır. Bunları kullanarak harika bir spor yapabilirsin. Bugün ben bunu kanıtlayacağım. Doğanın izleri. Evet, aşağıda gördüğümüz odunlarla spor yapacağız. Merhaba spor sevenler. Beton duvarlar arasında değil, ağaçların arasında nefes al. Çünkü doğa, bedenin ve ruhun en iyi antrenörüdür. Bugün doğada, ormanda, ağaçlarla, odunlarla farklı bir spor yapacağız. Farklı bir deneyim yaşatacağım sizlere. Bu antrenman kendinle olan mücadeleni geliştirecek. Spor salonunda antrenman yapıyoruz. Çok güzel. Ama doğada nasıl spor yapılır? Odunlarla, işte farklı ekipmanlarla onları öğretmeye, onları göstermeye çalışacağım. Ya doğayı seviyorum açıkçası. Yani doğada yaşamayı seviyorum. Doğada spor yapmayı seviyorum. Videolarımı hem böyle spor salonunda hem de doğada çekmek istiyorum. Yani doğa sporları, doğada yapılan sporları yapmak istiyorum. Bunlara yönelik içerikler üretmek istiyorum. Evet, birazdan programımıza başlayacağız. İzlemenizi tavsiye ederim. Çok heyecanlı, çok güzel bir program olacak. Başlıyoruz. hareketler arasında geçiş yaparken az dinleniyoruz. Turu tamamladıktan sonra 2 dakika dinleniyoruz.
Şöyle yapacağım şimdi. Doğanın izleri. Eğer beni izlerseniz, beni takip ederseniz, yani beğenirseniz videolarımı, daha güzel şeyler ortaya çıkaracağım. Benim için bu motivasyon kaynağı olacak. Desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yani takipte kalın beni. Spor yapın, sporla kalın. Sağlıkla kalın. Sağlıkla kalmak için spor yapın.